¿Qué lo que? Estos son 3 efectos de sonido que tienes que utilizar en tus reels sí o sí. Número 1. El hush. Este efecto de sonido se utiliza normalmente para los zoom. Número 2. El click. Es un sonido súper útil cuando quieres añadir fotos, vídeos o emojis a tu reel. Y por último el pop. Este efecto de sonido es clave cuando quieres añadir memes o PNGs. Guarda este vídeo, me lo agradecerás.